A bhí an drama sin arás ar fad bhí na heastóirí iontach agus bhí an scríbhneocht tar bór a hena se go mórlam. Bhí me gáidí agus bhí me cuine. Absolutely amazing show. Waiting for part 2 because I was not okay when it finished. I need more, and the Irish give me more. On what? You're a meal mahagad. Bhí sé Harbh fearúil den sin Aerach den saoil Aerach an nach lia. Chuir sé bhaim gomórm agus bhulín an seo de aon duine. Thug sé léargus dit idir daoine Aiteacha ásáach lí, is féidir daoine Aiteacha nach ásáach lí iad agus an tite dhealú idir Aiteacha an léirú tim. Hí mé guribh sé go húteach níormas go dtí an deir céirdaigh tarlóg agus bhrálam an sléis an deléireacht sin rud nach bééisú leis. Hiag mé an scéal a bhuachan, bud níor hiag me se an chuí mo siad a gur láthas fa sin go fad agus ceapan chumá gur féad le aon duine tá atach aon duine tá Aerach in aon scéal atá an tá trí scéal an is féad le tuiscin dohaint as ga ceannach go más ru go dúire. Tásta gom go bhfuil an grúpa seo anna ildáach ach níor higus go bheith sé cócúach san nó go bheith go deoralam agus go men sna tríthe leis ag tríd an rud ar fad bhuiin gach sais muthúcháin leis an drama agus tá agsúil go mór a feiscimt cad eile a thiocigh amach nó a thiocigh chun cí as an grúpa seo.